Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer y mathemateg uwchgynhaliol 1-2. Trydydd Deddf Newton. Mae trydydd deddf yn dweud, os yw gwrthrych A yn rhoi grym i wrthrych B, bydd gwrthrych B yn rhoi grym sy'n hafal a dirgroes i gwrthrych A. Yn y rhan fwyaf o'r sefyllfaoedd bydd y ddau wrthrych yn cyffwrdd â'i gilydd, ond mae trydydd deddf Newton yn wir am unrhyw ddau wrthrych, hyd yn oed os nad ydynt mewn cyffyrddiad. Enghraifft, os yw dau fagnet a'i pegynau dirgroes yn wyneb, bydd atyniad rhwng y ddau fagnet. Dyma ni, llun y ddau fagnet, magnet A a magnet B. A mae grym wedyn ni rhwng y ddau yn angen tynnu nhw at ei gilydd. Mae trydydd deddf Newton yn ymlygu bod grym atyniadol mae A yn derbyn wrth B yn hafal a dirgroes i'r grym atyniadol mae B yn derbyn wrth A. Enghraifft i chi nawr. Mae parsel mas 2 kg yn ddisymud ar lawr lifft, mas 100 kg, sy'n symud i fyny gyda chyflymiad 3 metr yr eiliad sgwâr. Lluniwch ddiagram grymoedd i ddangos y grymoedd sy'n gweithredu ar y parsel a darganfyddwch yr adwaith rhwng y parsel a'r llawr y lifft. Llunawn ni hwnna i ddechrau. Felly y parsel yn unig ni angen ystyried. Felly beth yw'r grymoedd sy'n gweithredu ar y parsel? Wel, mae y bwysau fe. Mae'n 2 kg, lluosi dy G i gael y mas yn 2 kg, lluosi dy G i gael y bwysau. Felly 19.6 yw'r pwysau sy'n tynnu fe lawr. 9.8 yw G, cofiwch. Felly 2, 9.8 yn 19.6. Mae llawr yn lifft yn rhoi ar adwaith R iddo fe i stopo fe rhag cwmpo i'r llawr. Felly dyna'r grymoedd sy'n gweithredu ar y parsel. Mae'n symud i fyny gyda chyflymiad 3 metr yr eiliad sgwâr. Felly gallwn ni ddefnyddio ail deddf Newton a cael am ei lan yn positif. Felly R tynnu 19.6 yw'r grymoedd sy'n gweithredu, y cyd-effaith y grymoedd, yn hafal i mas, sef 2 lluosi 3 yw'r cyflymiad. Felly mae hwnna yn rhoi i ni fod R yn 25.6 Newton. Rhan B. Lluniwch ddiagram grymoedd i ddangos y grymoedd sy'n gweithredu ar y lifft, a thrwy hyn darganfyddwch y tensiwn yng nghebl y lifft. Felly dyna'r lifft. Pwysau'r lifft yw 100 lluosi G, lluosi 9.8, ar gyfer y mas lluosi G, sy'n 980. Ystyried y lifft yn unig, mae tensiwn gyda ni'n tynnu lan, felly mae tensiwn a'r pwysau gyda ni. Hefyd mae'r adwaith rhwng y parsel a'r lifft, mae hwnna'n yn gweithio ar y lifft, mae hwnna'n gweithredu ar y lifft, felly dyna'r grymoedd sy'n gweithredu ar y lifft. Mae'n symud i fyny gyda chyflymiad 3 metr yr eiliad sgwâr. Felly T i fyny, ail deddf Newton i fyny, T minus R minus pwysau'r lifft yn haflu 100 mas lluosir cyflymiad 3. Felly gosod mewn beth ni'n gwybod, R ac W, a ni'n gallu gweithio mas bod y tensiwn yn y lifft yn 1305.6 Newton. Nawr yn C, mae'n gofyn i ni i lunio diagram grymoedd i ddangos y grymoedd allanol sy'n gweithredu ar y system gyfan. Defnyddiwch diagram yma mwyn gwirio eich ateb am y tensiwn yn y cebl. Felly dyna beth o'n i wedi cael. Yr system gyfan, y lifft a'r parsel. Felly llwn ni anghofio R achos mae fe'n hafal a dirgroes, felly canslo i gilydd mas. Felly pwysau'r parsel yn 19.6, pwysau'r lifft yn 980, y tensiwn yn y cebl sy'n tynnu fe lan, ac mae'n symud gyda chyflymiad 3 metr yr eiliad sgwâr. Felly ail deddf Newton i fyny,
T minus pwysau L minus pwysau'r parsel yn haflu cyfanswm y mas, felly 102 lluosi y cyflymiad a sy'n 3, a ni'n gosod y gwerthoedd mewn, a ni'n cael bod T yn dod yn 130.6 fel o'r blaen. Felly ni'n gywir. Enghraifft 2. Mae car mas 800 kg sy'n tynnu trailer mas 200 kg yn symud ar hyd heol llorweddol. Os oes gan y car a'r trailer gyflymiad 0.6 metr yr eiliad sgwar, pan mae gwrthiant i fudiant y car yn 750, yn fawr i fod fyna, a'r gwrthiant i fudiant y trailer yn 250 Newton, darganfyddwch grym gyrru injan y car a'r grym yn y bar tynnu sy'n rhwng y car a'r trailer. Felly, ni'n gwybod bod 0.6 metr yr eiliad sgwar gyda ni fel cyflymiad. Mae grym gyrru dy yn tynnu'r holl system i'r dde. Mae gwrthiant 750 Newton i'r chwith o'r car a mae 250 Newton yn tynnu nôl wrth y trailer. Sdim angen ystyried grymoedd i fyny a lawr achos mae dim ond yn symud ar hyd ffordd llorweddol, felly bydd rai vertigol yn canslo mas. Felly, ail dedd Newton o'r chwith i'r dde, felly dy yn positif, minus 750, minus 250, yn haflu cyfanswm y mas, sef 1000 lluosi'r cyflymiad, sef 0.6, a ni'n cael bod D yn 1600 Newton. Dyna grym gyrru yr injan. Grym yn y bar tynnu, wel mae rhaid ni ystyried un o'r elfennau yma sy'n y system. Felly cymryd y trailer yn unig. Mae 250 yn tynnu fe nôl. Mae'r tensiwn yn y bar yn tynnu fe o'r chwith i'r dde. Felly dyna'r grymoedd llorweddol. Mae cyflymiad 0.6 dy fe. Ail dedd Newton ar draws i'r dde yn positif, felly ty gynta minus y 250 yn haflu'r mas lluosi A, sef 0.6, a ni gyda ty yn 370 Newton. Gwiriwch bod yr atebion yn gywir wrth lunio diagram grymoedd ar gyfer y car yn unig a chymhwyso ail dedd Newton iddo fe. Ydw hwnna i chi. Ymarfer i chi hefyd, ond gewch chi, mae'r atebion yn dilyn, felly gewch chi ddal y fideo i ateb nhw, ond drwy'n mynd i ddarllen nhw mas. Mae diagram yn dangos pecyn mas 15 kg yn ddisymud ar lawr lift. Os oes gan y lift gyflymiad i fyny o 3 metr yr eiliad sgwar, darganfyddwch y grym adweithiol rhwng y pecyn a llawr y lift. Os yw grym yn rhan bynnar, os yw grym adweithiol rhwng y pecyn a llawr y lift yn 141, darganfyddwch gyflymiad y lift, y maint a'r cyfeiriad mae'n mynd. Adeg arall, roedd y lift yn cario pecyn 15 kg fel o'r blaen. Roedd y grym adweithiol rhwng y pecyn a llawr y lift yn 141, a'r tensiwn yn y cebl yn 2021 Newton. Darganfyddwch cyflymiad y lift, maint a chyfeiriad a mas y lift. Darllenau yr ail un nawr, a wedyn gewch chi dalio'r fideo i chi gael ateb cwestiynau. Cwestiwn 2. Mae un tynnell fetrig cyfateb a 1000 kg. Mae tin fad, tyg, mas 120 tynnell metrig yn tynnu cwch camlas mas 480 tynnell metrig. Mae'r cwch a'r tynfad yn profi gwrthiant yw mudiant maint R Newton bob tynnell metrig. Pan mae engine y tynfad yn tynnu'r cwch gyda grym
14.4 kilonewton. Mae gan y tynfad a'r cwch gyflymiad 0.01 metr yr eiliad sgwar. Beth chi eisiau ystyried, mae rhaid chi newid popeth mewn i unedau SI, felly mae angen newid y tynellau metrig a'r kilonewton. Felly A yw'r lluniwch diagram yn dangos y grymau sy'n gweithredu ar y system gyfan. Darganfyddwch werth R ac lluniwch diagram i ddangos y grymau sy'n gweithredu ar y tynfad yn unig, a trwy hyn darganfyddwch y tensiwn yn y raff tynnu. Felly atebion yn dilyn, felly daliwch y fideo. Mae'r atebion yn dilyn nawr. Felly dyna atebion A, cwestiwn 1. Atebion cwestiwn 2, dwi ddim wedi tynnu diagramau. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.